Shalom ras mejuah-juah man bandu kerina perpulungen ngawan GBKP i ja pa pe kam ringan. Salam sehat man bandu kerina, tetap Tuhan masu-masu ras tetap semangat. I bas wari enda kita membahas kerna Pekan Penatalayanen GBKP 2023 untuk wari ntah pe berngi si pelimaken. Menaken renungen enda, mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ajari min kami Tuhan, gelah banci kami ngangkai kataNdu si kentisik nari ioge ras ibegiken kami. Dingen KesahNdu si Badialah min si mereken pengertin man kami ras kengasupen guna setia megikenca terlebih-lebih ngelakokenca. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, surat 1 Yohanes 1 ayat 5 seh 7, enda si menjadi perenungenta, 1 Johanes 1 ayat 5 seh 7, iogeken kami man banta kerina. Enda me berita si enggo ibegi kami i bas AnakNa e nari janah ipeseh kami man bandu, Dibata terang kap janah la lit sitik pe si gelap i bas Ia. Dage, adi ninta ersada kita ras Ia, tapi nggeluh kita i bas gelap, erbual kap kita i bas kata ras perbahanenta. Tapi adi nggeluh kita i bas terang, bali e ras Ia nggeluh i bas terang, lit persadanta sapih-sapih kita, janah kematen Jesus, AnakNa e, mbersihken kita i bas kerina dosa nari. Kekelengen ni Tuhan, i bas Pekan Penatalayanen wari si pelimaken enda, ipersingeti kita kerna sada tema si sangat-sangat penting, e me kap kinirsadan, alu tema gereja si ersada. Penting kal gereja enda ersada untuk jadi gereja si ernanam, e me kap tema umum tah pe utama i bas Pekan Penatalayanenta enda. Kekelengen ni Tuhan, i bas kai si ioge kita, surat 1 Johanes 1, i jenda perlu lebe kentisik sitik kal ijelasken kami bagin ayat si pertama seh ayat peempatken i bas pasal ini, e me kap rasul-rasul uga ia bersaksi kerna Yesus e berdasarkan fakta. Enda salah sadana si erbanca gereja enda banci ersada, sebab palasna e me kap ku bas kebenaran Kristus, labo pembenaran pribadi lepas pribadi. Si iberitaken rasul-rasul labo firman tah pe perkataan manusia, tapi firman Tuhan dan kebenaran itu yang mereka beritakan. Rasul-rasul ini termasuk si nulisken, Rasul Yohanes si nulisken surat enda, melihat sendiri Yesus nggeluh, Yesus ipakuken ku kayu persilang, Yesus mati, Yesus bangkit dan naik ke surga. Mereka adalah saksi mata. Para rasul e me kap saksi mata. Jadi bukan dikarang-karang, tapi adalah fakta bahwa Yesus mati di kayu salib dan bangkit kembali. Jadi, ate Rasul Yohanes nulisken surat enda gelah iteh perpulungen. Maka kerina si iberitaken rasul-rasul bukan untuk kepentingan mereka, tapi untuk Tuhan, bukan untuk kepentingan mereka sendiri, tapi untuk umat Tuhan, gelah banci umat Tuhan e pe, perpulungen Tuhan e pe, alokenna keselamaten. Jadi enda enggo sue ras invokasionta i bas wari enda, gelah i bas ia dem kinibayaken pengertin si serta alu bage itehna rahasia Dibata e me Kristus. Sebab e nge si utamana kal si teh, ya, maka lit pengertin si serta e, pengertin si labo setengah-setengah kerna keselamaten i bas Tuhan Jesus Kristus. Jadi si pertama lebe maka banci gereja enda ersada, arus erpalasken Kristus, harus fokus atau berpusat pada Kristus, bukan pada diri sendiri. Si peduaken, harus kerina nandai Dibata. Penting sekali pengenalan kita akan Allah untuk menjadi gereja si ersada. Allah adalah terang. Dalam Dia sama sekali tidak ada kegelapan. Ya, pada waktu e itulisken surat enda pe untuk ngelawan pengajaran guru-guru si papak, si erbanca perpulungen e banyak yang tahu firman Tuhan, tapi hidupnya tidak sesuai. Adi hapal, ningen hapal, tapi ibas ngelakokenca la lit. Seolah-olah hidup di dua dunia. Kalau sedang bicara firman Tuhan, mereka adalah pribadi yang berbeda, tapi keluar dari ibadah itu, keluar dari diskusi tentang firman Tuhan itu, lanai lit, la lit sitik pe buah kiniteken e teridah ibas kegeluhenna. Jadi i jenda ikataken kata-kata sama sekali tidak ada kegelapan, berarti tidak ada excuse. Hidup bersama Tuhan, persekutuan dalam Tuhan itu harus terlihat dari cara hidup, arus sendalanen. Adi enggo kin ngaloken Tuhan, tentu bas gaya hidup pe harus berbeda ras kalak si hidup dalam gelap. Tapi adi geluh denga kita dalam kegelapan adalah tanda bahwa kita sebenarnya belum mengenal Tuhan. Sebab pilihan e dua ngenca, terang atau gelap. Dalam terang, lanai lit si tersembunyi. Si tersembunyi e biasana si rahasia-rahasiaken, berarti sesuatu yang merupakan pelanggaran, si erbanca mela. Tapi ibas terang harus apa adanya. Dan ibas terang, la lit istilah dosa kecil, dosa besar. Lanai istilah bohong e masih mending asangken mencuri. Mencuri juga masih mending asal bukan berzinah. La lit si bagenda rupa. Enda kerina ciri-ciri orang yang masih hidup dalam kegelapan, tapi mencoba mencari pembenaran bagi diri sendiri. Ibas terang hanya ada kebenaran firman Tuhan, la lit pembenaran diri sendiri. Terang labo gelap, terang labo remang-remang, terang Tuhan e. Salah sadana mungkin karakter kalak si nggeluh ibas terang e mekap jujur. Segelah ia terteki, seri ia di depan dan di belakang. Tambah si e lit ka kekelengen ibas dirina. Tambah si e erdame ia, labo japa pe rubat, labo ise pe imbang. Jadi jelas kal situhuna bedana terang ras gelap enda. Adi sitandai Dibata, tentu sieteh ka perbedaanna. Uga nggeluh ras Dibata ibas terang, uga nggeluh ngikutken doni enda e mekap ibas gelap. E si peduaken. Si peteluken, uga kerna persekutuan. Kekelengen ni Tuhan, ibas ayat si pepituken, ngerana kerna persekutuan yang didasari oleh Kristus. Persekutuan kita kalak si erkiniteken e labo didasari oleh ikatan darah tah pe lit perkade-kadenta, sada merga ka kita, sada kuta ka kita. Lebih daripada itu, la pe kita sada kuta, la pe kita sada merga, tapi di dalam Kristus, Kristus adalah menjadi dasar dari persekutuan kita. Ersada arih kita ibas Kristus, ersada kita ibas perbahanen-perbahanen si mehuli. Persadanta ras Dibata sangat mempengaruhi persadanta ras teman manusia. Bage ka pe persadanta ras teman manusia e pe mempengaruhi persadanta ras Dibata. Enda saling berhubungan. Maksud kami bagenda, tidak bisa orang mengatakan, "Yang penting saya tidak mengganggu orang lain, saya tidak menipu orang lain, saya tidak membunuh orang lain." Enggo me bujur e, ku gereja enda harus menunggu keterpanggilan, la banci paksaken. E maka ula hakimindu aku la ku gereja-gereja, si penting aku tidak merugikan orang lain. Geluhku pe tidak menipu orang lain. Salah sadana model pembenaran. Ya, janah lit ka si ngatakenca, si penting enda tutus ku gereja. Si penting reh ku perpulungen. Adi sungkun kerna Alkitab, tehsa kerina ayat-ayatna. Tapi ras ise pe ia la siperiahen. Orang rumahna pe lanai sempat perdiatekenna. Yang satu tadi hanya mengurusi horizontal saja, yang satu hanya mengurusi vertikal saja. Duana enda la pas. Ya, ibas persekutuan e harus vertikal dan horizontal. Tuhan Yesus e si mpersadaken. Kiniteken man Tuhan Yesus si erbanca paguh kita ibas kinirsadanta. Adi temanta ngatakenca gereja si ersada, orang yang hidup dalam Kristus akan selalu rindu bersekutu dengan Tuhan dan sesama. Makana adi ibas gereja, Gereja enda isina anak-anak Dibata, anak-anak terang. Tapi dalam gereja jugalah orang menjadi sangat sensitif. Apapun sensitif dalam gereja. Soal keuangan sensitif, soal seragam sensitif, ya. Orang-orang menjadi, dalam gereja itu orang banyak yang mudah tersinggung, merasa kecil hati, dan di gereja itu juga rentan akan konflik. Tapi inilah tantangannya. Elah tantangenna bagaimana untuk bersama-sama kita menjaga. Walaupun perbedaan pendapat i bas si nterem e la terpungkiri pasti terjadi. Pasti lit perbedaan pendapat. Lit kang kadang-kadang beda selera. Tapi jangan ada yang membuat gereja itu terpecah. Benturan tidak akan terelakkan karena kita dekat. Karena kita dekatlah ada pergesekan, karena kita dekatlah ada benturan-benturan itu. Tidak terelakkan. Tapi, lit gia benturan, kejarlah perdamaian. Lit gia konflik, kejarlah bagaimana cara berdamai. Jangan mengejar permusuhan. E nge si perlu i bas kita. Lang adi menghindar-hindari konflik lalap perbahan nterem kita i bas perpulungen, nterem kita i bas gereja, tentu latar belakangta beda-beda. Ya, uga pola pendidikan, pola asuh dari zaman dulu membentuk karakter kita berbeda-beda. Tidak bisa kita bilang gereja itu nol konflik. Tapi uga kenca enggo terjadi, la terelakkan konflik ndai. Bagaimana supaya orang-orangnya mengejar perdamaian? Uga carana, kai solusina gelah banci erdame ras siperiahen kerina. Bagelah gereja si ersada, kerina nggit njagai kinirsadan e. I bas ndalanken dahin-dahin pe la erbana-bana. Ya. Karena apa? Kalau gereja la njagai kinirsadan, adi gereja enda terlalu banyak menghabiskan energi untuk menyelesaikan konflik-konflik internal, adi gereja dahinna lalap mperdameken si A ras si A, perdameken si A ras si B, gereja itu akan kehabisan waktu dan tenaga untuk melakukan banyak hal bagi orang banyak. Melala denga kal pelayanan-pelayanan si harus ilakoken, melala aksi-aksi kasih, melala harus bantuan-bantuan, gerakan-gerakan guna ngiahken mulihi perpulungen-perpulungen si kurang aktif. Enda me dahinta, enda me PR-ta, khususna i bas sasaran pelayanan 2023 enda, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Perlu kal kita bersinergi. Kinirsadan e teridah arah kita bersinergi. Banci arih-arih, banci saling bekerja sama. Program yang satu dengan yang lain tidak bentrok, tapi saling mendukung. Endalah tandana gereja e gereja si ersada. Adi gereja erbana-bana, adi gereja jalan sendiri-sendiri, tentu enda labo banci seh ku bas tujun, beda-beda tujunna. E maka, adi sada tujunta, sada ka palasta, e mekap Kristus, tentu kita banci jadi gereja si ersada. Tuhan si masu-masu katana tetap semangat man banta kerina. Shalom. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu jadi perenungen i bas pekan penatalayanen berngi si pelimaken enda. Tuhanlah si masu-masu kata si enggo ibegiken kami, Tuhan si nampati kami terlebih-lebih guna ngelakokenca, gelah i bas kegeluhen kami banci icidahken kami geluh i bas terang, sebab kami nggeluh i bas persekutuan ras Tuhan Yesus, bage pe ras teman-teman kami, anak-anak terang. Alu bage Tuhan, banci kami tuhu-tuhu jadi si ncidahken kinirsadan, banci kami jadi si mabai perdamen, banci pe kami Tuhan ipake Tuhan tetap guna jadi alatNdu i tengah-tengah pelayanan gereja kami. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pertoton kami, reh kami ku Kam i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin.